radio. Oye, oye, chante damoiselles et damoiseaux. Noble cire et paysans et paysages. Arthur de fer aux dragons ailés de gueule, vainqueur de 16 tournois, dont 8 lances brisées. Sa devise est que Dieu me donne la sagesse de voir ce qui est juste, la volonté de le choisir et la force de le défendre dans toutes circonstances. Arthur, votre roi! Voilà qu'arrive Gauvin, d'azur et d'argent, coupé au lion d'or, vainqueur de 8 tournois, dont 4 lances brisées. Sa devise est « Au service les uns des autres, nous trouvons la liberté !» Quai de Gueule, à la pointe d'argent, vainqueur de 3 tournois. Sa devise est « Un cœur vaillant, bien l'impossible !» Et le dernier allié d'Arthur, nomme Lancelot du Lac, de Gueule, au dragon et à l'épée d'or enlacée. La devise est « Mieux vaut mourir que de se déshonorer !» Applaudissez-le! Maintenant, place à la fourberie, place à Mordred, Mordred de sable. Allons, baisse les poings, Mordred, c'est Méléagan, de fer et de gueule à la croix pâtée. Sa devise est, tuez-les tous, Dieu retrouvera les siens. Faites-lui l'accueil qu'il mérite, bon peuple de Watt. Qui sera le prochain? Quel autre chevalier Mordred a-t-il amené? Et voilà Colomb, Gazur, tanné et chancré au dextrorège de Lyon. Sa devise est « Ainsi je frappe !» Ersilac, de gueule et de sable. Sa devise est « Diviser pour régner !» Est-ce que Mordred viendra? Est-ce qu'il osera se présenter à vous? Ou est-il trop fourbe pour cela? J'avoue que j'opterai pour la seconde proposition. Ah, le voilà! Mordred! De sable à l'aigle ailé d'argent! Sa devise est ni la mort, ni le diable! Et maintenant, place au jeu! Le premier jeu, mon peuple de Watt, est celui du tir à l'arc. Ils devront placer leurs flèches au centre de la cible. Gauvin, êtes-vous prêt? En place!
Laissez aller. Ouh, applaudissez Gauvin. Quelle adresse. Quelle est. Laissez aller. Oh. Et le dernier allié, Arthur Lancelot. Les applaudissements, bon peuple d'Orange. Les alliés de Mordred feront-ils mieux? Élégant, en place, laissez aller. Oh, c'est très loin du centre tout ça. À Colomb, ferez-vous mieux? Laissez aller. C'est pas vraiment un grand galop, hein? Mordred, savez-vous où il est une cible? Ah! Oh, Arthur! Vous pouvez faire mieux! Allez! Mets la gants! Laissez aller! Un tour et demi, c'est pas grand chose! Il faut faire mieux! Gauvin! Montrez-nous votre puissance! Ah! Deux tours, c'est mieux! Applaudissez-le! Est-ce que vous en voulez encore? Eh bien, place au jeu des têtes! Le jeu des têtes consiste à trancher tout en étant lancé au galop les pommes plantées sur les lances. Arthur, laissez. Oh, oh, finement tranché. Applaudissez-le. Oh, 1 sur 2, c'est déjà ça. Gauvin, montrez votre dextérité. Oh, il n'a point touché les pommes. Arthur est quand même le meilleur pour l'instant. Versilac, ferez-vous mieux qu'Arthur? Laissez-les. Versilac, c'était au galop qu'il fallait y aller. Quelqu'un a-t-il un mulet pour Versilac? Encore une épreuve. Celle du Pérou. Une épreuve de force. Il faudra planter la hache dans le bouclier, mais en son centre. Préparez le bouclier. Et applaudissez votre roi. Oh. Méléagant, laissez aller! J'espère qu'il se rattrapera, mais il est loin de gagner ses jeux! Gauvin! En place! Laissez aller! Ah! Elle n'a point tenu! Mordred, à vous! Elle tient mes points de galop! Le jeu de la bague! Faites du bruit, mon peuple de Watt, il faut les encourager! Faites plus de bruit! Et surtout, encouragez votre roi! Arthur, laissez-les! Pour le roi! Ah,
Mais la garantie en ramassait plus que deux. À vous de compter, à vous de surveiller. Mais la gants, laissez-les. Combien d'anneaux, mes élégants? J'en ai vu un! Zéro! Mes élégants! Mais qu'est-ce que vous faites ici? Jouvin! Faites plus que zéro! Et laissez! Jouvin, vous m'avez habitué à mieux! Mes élégants, êtes-vous prêts? Prenez place, je vous prie. Jovin, en place. Laissez. Ah, Méléagant fuit le combat. Ouh, est-ce chevaleresse? Ce n'est point chevaleresse. Méléagant, savez-vous vous battre dignement? Montrez-le nous! Arthur! Qui va manger l'honneur de Gauvin? Lancelot! Allez-vous manger l'honneur de Gauvin? Prenez place, Lancelot! Méléagant! Prenez place et battez-vous loyalement! En place! Laissez! Ouh, c'est pas passé loin. Cassandra, tenue par la main par Merlin, vous l'avez tous reconnu, Jean-Marc, mon père, dans le rôle de Méléagant, avec son cheval Palacio, Antoine. D'Acolon, avec son cheval Léviten, Gauthier. Dans le rôle du chevalier Quai et au numéro comique, avec son cheval Adho et Ramsès, Quentin. Dans le rôle de Bersillac, avec son cheval Cortiero, Lydie. Dans le rôle de Mordred, le chevalier Félon, le tricheur, avec son cheval, Sueño, Sacha. Dans le rôle du premier des chevaliers, avec son cheval Bandolero, Vincent. Encore un chevalier à remercier. Dans le rôle de Gauvin, mais aussi tout ce qu'il y a derrière, les costumes, l'histoire que vous avez entendue, n'est autre qu'avec son cheval Universo, Cindy.